bumili tutong eh. Mahal pa rin kasi ako. Mura lang pala to. Mura lang pala to. Tama ka nito. Sabi nyo na yun. Ewan pa, stop. Pero na natin eh. Mahulog din mo pa rin dyan oh. May magawa. Video ka dyan. Walang kalam-alam. Oh. Di ba? Oh, walang kalam-alam oh. Ano? Oh. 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 Walang kalam-alam yung kinuha niya oh. Oh. Oh, nagre-record yan oh. Ano? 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 Binidyo mo? Oh, ano? Oh, bad ka. Sus. Laki pa naman oh. Fiesta. Oh, di ba? Oh. Oh, fiesta. Panggatas to. Oh. Pangsalad yan. Oh, di ba? Papasko ah.